Esta es la mejor manera de llevar tus videos de terror al siguiente nivel. Quiero que observes y escuches este ejemplo. Se dice que en los años 1800 vivía una mujer que tenía habilidades para comunicarse con los muertos. Un día su hija desapareció misteriosamente y comenzó a realizar rituales oscuros para traerla de vuelta, hasta que una noche algo respondió. Ahora, obsérvalo de nuevo. Le quitaré algunos detalles de audio. Se dice que en los años 1800 vivía una mujer que tenía habilidades para comunicarse con los muertos. Un día su hija desapareció misteriosamente y comenzó a realizar rituales oscuros para traerla de vuelta, hasta que una noche algo respondió. La diferencia es brutal, ¿verdad? Los efectos de sonido pueden transformar por completo una escena, intensificando el suspenso y potenciando el miedo. Con Filmora 14 puedes crear efectos de sonidos personalizados con inteligencia artificial para darle el toque terrorífico y único que estás buscando. Veamos cómo lograrlo. Generación de efectos de sonido con IA. En Filmora selecciona la opción de efectos de sonido con IA. Se abrirá este panel en el que podrás escribir una descripción de máximo 100 palabras. También encontrarás este botón de ajustes con el que podrás definir la duración de los efectos de sonido y la cantidad de contenidos que deseas generar. Para obtener buenos resultados te aconsejo que seas puntual y que uses palabras clave que te permitan lograr el efecto que deseas. Por ejemplo, quiero generar un efecto creciente de suspenso. Entonces, escribiré la siguiente descripción. Generar sonido que incremente tensión gradualmente con un crescendo intenso y dramático. Picaré en generar y al cabo de unos instantes tendré diferentes opciones para escoger. Escuchemos uno de los resultados. Genial. Ahora voy a mostrarte cómo generar 10 recomendaciones de efectos de sonido que no pueden faltar en tus videos de terror. Pero antes, no pierdas la oportunidad de mejorar tus videos de terror con Filmora 14 y su herramienta de efectos de sonido con IA. Aprovecha el 25% de descuento en Filmora usando el enlace que te dejo en la descripción. Recomendaciones de efectos de sonido. Número 1. Cuerdas tensas. Escribe sonido de cuerdas agudas y tensas con cortes abruptos para generar tensión. Número 2. Latidos cardíacos. Redacta latidos cardíacos profundos y acelerados para intensificar la sensación de pánico. Número 3. Viento fuerte. Pon viento fuerte y continuo con silbidos y golpes repentinos creando atmósfera de peligro. Número 4. Pasos arrastrándose. Describe lo siguiente. Sonido de pasos lentos y arrastrados sobre el suelo rugoso, aumentando el suspense. Número 5. Susurros. Teclea voces susurrantes indistintas, cercanas y perturbadoras, transmitiendo peligro oculto. Número 6. Puertas chirriantes. Escribe sonido de puerta vieja y chirrante, abriéndose lentamente, creando inquietud. Número 7. Ruidos metálicos distantes. Redacta lo siguiente. Golpes metálicos distantes y eco evocando una sensación de abandono. Número 8. Respiración pesada. Pon respiración profunda, lenta y fatigada, generando tensión y cercanía. Número 9. Insectos. Escribe zumbido constante de insectos, aumentando la incomodidad en un ambiente oscuro. Número 10. Silencio profundo. Teclea silencio absoluto con un leve eco, realzando el vacío y la tensión.
Estos sonidos crearán una atmósfera escalofriante que mantendrá a tu audiencia al borde de sus asientos. Y si quieres más inspiración para crear contenidos terroríficos, te aconsejo que veas este playlist de efectos de terror que tenemos en el canal de Filmora.